Адыгабзэмрэ тхыбзэмрэ ямэфэкӏ игугъу зыщамышӏыгъэ еджапӏэ республикэм итэп пӏоми хъущт. Зэӏухыгъэ, хэушъхьафыкӏыгъэ десэхэр тыди щызэхащэх, анахь цӏыкӏу дэдэхэми мэфэкӏым зыхагъэныгъэп. Мыекъуапэ дэт япшӏыкӏузынэрэ еджапӏэм иублэпӏэ класс исхэм язэӏухыгъэ десэ тарихъ къэбаркӏэ аублагъ. Бэрсэй Умарэ ӏофэу ышӏагъэр кӏэлэеджакӏохэм, еджэкӏо цӏыкӏухэм джыри зэ агу къагъэкӏыжьыгъ. Ащ ыуж адыгэ хьарыфхэр кӏаӏотыкӏыжьыгъэх, къэӏуакӏэхэмкӏэ, язэхэлъыкӏэ, ятхыкӏэ зэрашӏэрэр сурэтхэмрэ якӏэлэегъаджэхэмрэ яӏэпыӏэгъоу зауплъэкӏужьыгъ. Программэу зэрэлажьэхэрэм къыхэкӏэу адыгабзэ десэхэм урысыбзэр ащагъэфедэн фаеу мэхъу, ау щытми еджэкӏо цӏыкӏухэм яныдэлъфыбзэ зэрагъэшӏэщтмэ пэрыохъу ин щыӏэп. Агъэлъапӏэ, дэгъоу рэгущыӏэх, еджэх, матхэх, усэхэр езбырэу къаӏох. Мыекъуапэ иятӏокӏынэрэ ирэ кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм кӏорэ сабыйхэри непэрэ мафэм игъэмэфэкӏын чанэу хэлэжьагъэх. Куп пэпчъ иӏахь хилъхьагъ. Сабыйхэм ныдэлъфыбзэкӏэ ӏыгъыпӏэм, унагъом ащызэхахырэр псынкӏэу гум раубытэ, абзэ пхъэтэпэмыхь ашӏырэп, Сэ зыщадзыерэп. сызфаер адыгэ тшӏэнэу адыгэ унагъор сыгу рехьы. Адыгэхэр сыгу рехьых, зэрэпсэутагъэхэр сыгу рехьых. Джары зэзгъашӏэрэ адыгэ унагъори папи мами ясэӏо сыраз адыгэкӏэ сыгущыӏэнэу. Джакӏэ сэ Тхьэм ишыкуркӏэ адыгабзэ сэшӏэ. Аужырэ уахътэу бзэм рыгущыӏэхэрэм япчъагъэ къызыщыкӏагъэм фэдэ гулъытэ зиӏэ сабыйхэм ахэгъэхъогъэныр хъопсапӏэ. Нахьыжъ пэпчъ ар непэ ыӏэ илъ.